Di dalam maso pilkada kan banyak janji-janji, Kak. Sabuah bana janji-janji tu nah. Nah, berharap awak kepada urang nan tapiliah ko. Siapapun. Iyo. Siapapun. Sia sen. Siapa? Bara awak calon kini banyak tu lah. Iyo, betul. Ha, sia nan tapiliah di antaro itu tu, realisasikan janjinyo. Iyo, iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, basobok baliak kito di acara Maota-ota Lamak Bacarito Ringan di podcast Kaba Rantau. Alhamdulillah, di studio lah hadir kakanda kito, Masril Koto, atau kito sabuik Damai. Ya. Beliau adalah aktivis sosial, terus Doni Rahmat, pengusaha muda, terus yang kedua, Fitra Delvia, pengusaha. Kami akan membahas tentang pilkada yang telah selesai dan bagaimana ke depannya. Ambo sapo. Ya. Assalamualaikum, Bapak Masril. Waalaikumsalam, Ji. Ah, ya. Cito-cito ringan gitu. Pilkada lah selesai. Ya. Di Bukik, harapan Damai kini ko? Ah, banyak, Pak Ji. Ah, iya, iya. Namonyo harapan itu nyo urang, eh. Betul. Itu banyak, no? Betul. Tapi ado nan manarik, Ji. Betul. Dalam suasana pilkada, Pak. Artinyo, alek lah usai namonyo, eh. Betul. Nah, no. Satu adalah berkaitan dengan Bukittinggi itu sendiri. Nah, Bukittinggi ko nyo milik urang basamo. Iya, iya, iya. Iyo, di bawah saedaran Gunuang Marapi Sigalang, eh. Tampek bamain no ka Bukittinggi tu, ah. Betul, betul. Nak ka makan nasi kapau urang ka Bukittinggi urang. Iya, iya, iya. Nah, artinya kota ini musti berbeda dengan kota-kota yang lain. Karena Bukittinggi juga dikenal dengan lahirnya pahlawan. Iya. Banyaknya peninggalan. Bermacam-macam. Betul. Nah, artinya kita juga berharap kepada pemimpin yang terpilih, Betul. ya, tentu, ingatlah dengan janji-janjinya. Mana janjinya, jadi, ya ditunaikanlah. Ingatlah dengan janji-janji yang diucapkan sabalum. Ya. Ya, betul. Harapan kami tentu nan diucapkan direalisasikan. Ya. Ah, itu. Karena nan betul ko, Ji, ya? Ya. Ado istilah di urang awak ko. Betul. Mungkin saketek agak kasa. Tapi sabananyo indak ado istilah tu ko. Betul. Tentu, kabau tentu nan dipacik talinyo, bah. Betul. Urang tentu nan dipacik ucapan no atau muluik no, bah. Betul. Nah, itu. Nah, di dalam maso pilkada kan banyak janji-janji, kan. Sabuah bana janji-janji tu nah. Nah, berharap awak kepada urang nan tapiliah ko. Siapapun. Iyo. Siapapun. Sia sen. Siapa? Bara awak calon kini banyak tu lah. Iyo, betul. Sia nan tapiliah di antaro itu tu, realisasikan janjinyo. Iyo, iyo, iyo. Itu satu. Betul. Karena nagari awak agak babeda saketek. Betul. Banyak yang menarik dicaliak urang di Sumatera Barat. Nah, Sumatera Barat tu Bukittinggi. Iyo, iyo, iyo. Matoari Sumatera Barat tu Bukittinggi. Betul. Damai, itu. Batanyo lo, bos, Ya. Saketek tambahannyo. Kas yang batigo ko, sia nampak ajo kini? Kalau awak ino babeda-beda anu ko mah. Betul. Oh, babeda-beda, ko namonyo ko, babeda-beda raso ko mah. Betul, iya. Tentu di siko ado nan berpengalaman. Ado nan berpengalaman sudah tutu, ado nan sasudah berpengalaman lo no. Iyo, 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 iyo. Ah, sasudah tu, ado lo nan baru ka mancubo pangalaman baru. Betul. Nah, dah. Nah, dari beberapa orang ko, nyo punyo keunggulan masing-masing. Punyo kesempatan lah ya. Punyo kesempatan. Mungkin awak mancaliak ya, dengan era kekinian, era kekinian, ya mungkin orang banyak melihat anak mudo no mungkin. Anak mudo. Oh, urang mancaliak lo, oh, baa nak no nagari tanang dan lain-lain, yang kedewasaannyo lebih, tentu urang alah bapangalaman nyo caliak. Eno ciek lai anu lo ko mah mancari pemimpin ko, tentu ndak amuah lo bacubo-cubo lo. Kalau nyo bacubo-cubo, nanti nyo masyarakat. Oh, betul. Nah, itu. Tapi, mereka punya peluang seluruhnya. Sama. Sama. Kesempatannya. Nyo punyo hak seluruhnya untuk membangun Kota Bukittinggi ko. Hasil dari, kan lah berjalan beberapa hari, hasil di Quick-Count di berbagai, apo lah, banyak keluar gini kan. Ya. Tapi memang awak harus menunggu hasil dari keputusan KPU lagi ni kan. Itu. Jadi, harapan awak kini ko, siapapun yang terpilih nanti, janji jan dilupokan. Ya. Itu kunci bana tu. Ya, ya, ya. Karena di dalam era demokrasi, ya, kadang-kadang, ya, iko beda no, awak jo politik nasional, jo politik bakampuang. Ya, ya, ya. Kalau awak bapolitik nasional, ya mungkin banyak terucapkan, banyak yang ndak jadi. Nah, tapi kalau bapolitik kampuang ndak bisa doh. Karena awak akan basobok taruih. Iya, iya. Kecuali awak lah kalah awak atau lah manang awak, awak ilang sen. Ko awak ka basobok taruih. Iya, iya. Bantuak Ajo Haji lah, wah. Iya, iya, iya. Awak ka basobok taruih, Haji. Iya, iya, iya. Nah, itu. Nah, jadi artinya memang harus supayo janji-janji itu terealisasi. Janji-janji, ya. Nah, itu. Janji-janji, ya. Janji-janji. Kito lanjuik ka Pak Doni Rahmat sebagai putra Bukittinggi lah ko, nan lah punyo namo di nagari, kampuang urang, kan. Sampaiannyo kini di carito lamak awak malam ko, kayak gitu lah. Harapan ambo sabananyo sia se nan manang. Betul. Mungkin urang nan mamiliah nan manang kini ko, nyo punyo harapan gadang ka nan dipiliah. Iya, iya, iya. Jadi harapan gadang dari urang-urang nan mamiliah si pemimpin ko. Iya, iya. Nyo berharap bana si pemimpin ko mewujudkan harapannyo tadi. Betul. Bagi urang-urang nan ndak sato mamiliah si pemimpin ko, Iya, iya. nan manang ko, dititipannyo sabananyo harapannyo ka nan mamiliah urang nan manang ko. Iyo, harapan ambo Bukittinggi ko, di siko ambo lahia, di siko ambo basikola, di siko ambo gadang, di siko ambo banyak baraja tantang iduik. Betul. Bukittinggi ko banyak kenangan bagi ambo, banyak carito untuak ambo. Banyak Bukittinggi, bangga ambo jadi urang Bukittinggi. Bangga jadi urang Bukittinggi. Sangat bangga. Sangat bangga, ya. Kepentingan ambo sabananyo untuak kepentingan pribadi ambo ndak ado sabananyo di Bukittinggi ko. Iya, iya. Cuman ambo, harapan ambo gadang untuak Bukittinggi ko. Jadi, bagi pemimpin yang lah tapiliah, jadilah pemimpin nan amanah bagi nan lah mamiliah-miliah, terutama bagi nan mamiliah. Betul. Mungkin itu yang Itu yang kan. Jadi, harapannya seorang dari Doni Rahmat, kampuang halaman awak di Bukittinggi, siapapun yang memimpin, amanah lah ya. Itu harapannya. Jadi, kita lanjut ke Pak Fitra Delvia. Fitra Delva. Eh, Fitra Delva, ya. Bari maaf lah kami. Oke, itu ya, nah. Ndak masalah. Nah, itu. Jadi, kalau dalam pandangan ambo, pandangan ambo pribadi, tidak mewakili apapun yang ambo dukung. Iya. Baliak kito tu ka konsep pilkada iko sendiri. Itu tema dari pilkada adalah pilkada badunsanak. Pilkada badunsanak. Pilkada badunsanak. Jadi, apapun keputusan dari masyarakat yang sedang berdemokrasi, sama-sama kita hargai, ya. Baik, apapun itu, ya kan. Yang manang nyo ndak maraso manang untuak kaumnyo sajo, yang kalah pun ndak paralu maraso baliau ko kalah. Karena siapapun pemenang adalah masyarakat Bukittinggi. Ambo sangat mencintai Bukittinggi, ambo lahia di siko, gadang di siko, ambo marantau. Iya. Baliak pulo ambo pulang kampuang baliak. Nah, itu lebih kurang ado kebanggaan ambo sabagai urang Bukittinggi samo jo dunsanak ambo urang Madoini. Iya, iya. Jadi, siapo pun yang tapiliah, itu adalah keputusan masyarakat dan kemenangannyo adalah kemenangan masyarakat. Oh, kemenangan masyarakat Bukittinggi. Betul. Siapa pun, ya? Siapa pun, siapa pun nanti. Oke. Karena di dalam agama sendiri, kito dalam melaksanakan beribadah wajib pun, kito berikhtilaf itu buliah, ya kan? Iya. Apalagi di dalam pilkada, itu kan cuma masalah pilihan, iya, iya, masalah raso. Seluruh calon nan ambo caliak itu akan menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi, siapa pun pemenangnyo, yang menang itu sesungguhnyo masyarakat Bukittinggi. Iya, iya, iya. Ah, itu dalam pemikiran ambo. Baliak ka carito kau tadi, Liak. Iya. Salamo pilkada lah. Iya. Mungkin di antaro kito barampek, pasti ado perbedaan pilihan. Oh, pasti, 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 kan? Pasti. Tapi pilkada lah selesai. Iya. Baa ke depan nyo ko? Tanggapan dari Pak Fadel. Ke depannyo tantu lebih kurang samo lah. Iya, jo iya. Pak Masri, jo Doni, iya, iya, iya. Ya kan? Apo yang kito sabuikkan, iya, kito laksanakan. Apo yang kito janjikan, kito tapehi, ya kan? Iya, iya. Karano dalam iduik ko, banyak kato, banyak lato. Iya, iya. Banyak kecek, banyak cacek. Iya. Kan baitu istilahnyo di urang awak. Jadi, mudah-mudahan siapa pun yang dipiliah, iya, bisa yang pemenangnyo khususnyo, iya, bisa merangkul yang kalah. Dan tidak ada yang dibikin merasa kalah. Jadi, siapa pun pemenangnya, ya, dikumpulkan basatu, dikumpulkan basatu, kito baliak. Ya, ya. Jadi, bakecek urang awak, gue, ya, biduak lalu kiambang batauik. Jadi, nan bacarai-carai ko bakumpua nyo baliak. Ah, jadi ko kan cuma masalah jabatan 5 tahun. 5 tahun, ya. Siapa pun yang menang diagiah jabatan, itu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Taala. Betul. Pak Fidel asli kampuang di ma? Ambo, lahia ambo di Bukittinggi. Lahia di Bukittinggi. Ah, iyo. Kampuang ketek di ma? Kampuang ketek ambo, urang gaek ambo marantau pulo dari Magek. Magek. Ah, dari Magek. Jadi, ambo lahia di Bukittinggi. Iya, iya, iya. Ah, sudah tu, ambo ikuik lo marantau. Kebetulan ambo bajodoh pulo baliak di kampuang. Ah, alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Jadi, lah, kini lebih bagus. Awak caliak bisnisnyo, awak caliak, alhamdulillah, awak caliak kini, ya kan? Lapeh-lapeh makan. Ndeh, lapeh-lapeh, alhamdulillah lah, ya. Lapeh-lapeh makan, alhamdulillah. Jadi, kalau di ma, apo kecek urang awak ke? Di ma tumbuah sinan di siang. Ah, ya kan? Ah, batua itu. Iya, iya, iya. Bagati Pak Mas. Iya, iya, tumbuah sinan di siang. Iya, iya. Ya kan? Indak duduak, indak katanaman. Betul, betul. Jadi kini lebih banyak menetap di kampuang atau ba? Samo. Samo. Jadi, porsi samo, rantau. Porsinyo samo. Kadang ambo sabulan ambo di kampuang, sabulan ambo di rantau pulo. Alhamdulillah. Dek karano ado rumah di kampuang ni. Ah, iya, iya. Babaliak ambo ka Pak Doni ka. Pak Doni kampuang asli di ma, Ukik? Awak sabananyo urang Kubang Putiah. Kubang Putiah. Tapi gadang di Bukittinggi. Oh, lahia di Bukittinggi. Lahia di Bukit. Urang lah tahu, tapi sebagian pingin pemirsa podcast Kabar Rantau pingin tahu seorang Doni ko di ma usaho dulu. Usaho di Jakarta. Usaho di Jakarta. Lebih spesifiknya apo usaho itu? Malah tahu, adiak-adiak kito pingin lo baraja jadi bentuk udanyo kan, gitu kan. Baa caro ke contoh gitu kan, gitu lah. Ah, bisnis gitu. Ambo bisnis di Tanah Abang. Tanah Abang. Ambo mamproduksi surang. Produksi surang. Dari kemeja, pakaian lah. Ya, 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 ya. Fashion lah ya. Anak-anak jo dewasa. Anak-anak dewasa. Alhamdulillah. Mereknya apa? Yang di Tanah Abang Hajaru merek. Hajaru. Hajaru. Ado Minaka, ado berapa merek. Hajaru ko apo je ko? Arti je ko? Hajaru itu artinya hijrah. Hijrah, ya. Alhamdulillah. Semoga hijrah itu semua. Nah, amin. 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 Babaliak kito ka Uda Mai. Ya. Uda Mai kampuang asli di ma? Ambo kampuang asli di Lasi. Lasi. Urang Gaek, ya. Ya, ya, ya. Sasudah itu, urang marantau dulu Bukittinggi. Ya, ya. Sasudah itu, urang gadang di Padang Lua. Gadang di Padang ko. Ya. Iya, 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 iya. Tapi aktivis lebih banyak di Kalau kini, yo, agak banyak di rantau. Banyak di rantau. Ah, di ma rantaunyo? Ah, nan labiah agak banyak ka timur kini ko. Ah, di ma ka timur dia gitu? Ah, ka anu, ya, ka Ambon, Maluku lah. Oh, gitu. Maluku, Ternate. Ternate. Ah, tu di Jawa lah, iyo. Di Jawa, alhamdulillah, ya. Tu Lampuang. Lampuang. Puta-puta. Puta-puta, ya. Namo nan galeh belok, eh. Ya, ya. Alhamdulillah, iko adalah contoh-contoh kakak-kakak kito yang sukses di rantau. Jadi, baliak carito ka Pak Doni, pulang kampuang kini ko dalam situasi, dalam kondisi apo ko? Silaturahmi jo keluarga atau memang lagi pilkada atau baa sabananyo? Sabananyo, ambo tiok bulan pulang kampuang. Alhamdulillah. Karano urang gaek ambo kan masih iduik. Masih. Dulu urang gaek ambo ko jo ambo di Jakarta. Iya, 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 iya. Setelah urang gaek ko pulang kampuang, Luar biasa, ya. Memang bajanji jo urang gaek ko, tiok bulan harus pulang. Tiok bulan harus pulang. Biaso. Tu contoh ka anak-anak milenial, urang gaek jan dilupokan. Luar biasa. Karano beko jan sampai manyasa. Betul. Manyasa kudian ko ndak ado artinyo. Betul. Alhamdulillah. Itu kunci sarugo kalau manuruik ambo. Alhamdulillah. Itulah bahan di kami tu. Nah, itu. Disambuang baliak carito tantang Bukittinggi ko baliak. Damai. Ya. Kan kini lah bakumpua, lah taserak lah kito kumpuakan. Harapannyo kini ko. Ah, seorang dari masyarakat koto, aktivis sosial lah kini ko. Apo harapan untuk Bukittinggi? Banyak sabananyo, Ji. Iya. Jadi, di nagari super apps kini namonyo. Kalau bahaso anak-anak mudo namonyo di nagari milenial kini, ya. Kebetulan, Bukittinggi ko kan nyo dibangun kota beradat atau kota berbudaya, kalau bahaso awak. Iya, iya. Nah, sementara waktu, tuntutan zaman kini sudah berbeda lo. Iya, iya. Nah, ada yang menarik. Misalnya dari aspek ekonomi lo, caliak ya. Kalau awak misalnya mancaliak Bukittinggi, Bukittinggi kalau hanyo mamelo, apo, maruntuahan, pelok lo liak, maruntuahan, pelokan liak, ndak cukuik je itu sin doh. Iya, iya, iya. Ndak cukuik je itu sin doh, Ji. Artinyo, di sampiang itu pun, masyarakatnyo pun mesti harus disiapkan. Masyarakat. Di nagari super apps kini ko. Betul, betul. Misalnyo contoh dia, Ji, nah. Awak caliak yo Aua Kuniang misalnyo ya. Betul. Aua Kuniang kalau indak capek awak peloki, dalam tanda kutip yo, dengan era yang seperti kini, nyo akan tingga. Betul. Bantuak Pasar Usai senti lo. Iya, iya, iya. Nah, banyak hal yang perlu awak bangun tu nah. Nah, terus yang kaduo, termasuk Pasar Teh. Nah, artinyo, pambangunan itu musti marata. Jan di tangah sin. Karano urang jenuh lo urang nanti. Kalau hanyo nan dipelok itu nan di tangah sin. Yang itu-itu sajo, ya? Iyo. Itu sin gabah abih hari no. Betul. Nah, sementara waktu, potensi Bukittinggi yang awak anggap, mungkin sebagian orang menganggap kecil, potensinyo banyak. Misalnyo contoh, Aua Kuniang pinggirannyo Tambuo awak caliak. Misalnyo, aku contoh sih, iya. Nah, nyo ado ngarai di sinan. Nyo ado sungai di sinan. Apakah itu ndak bisa lo awak bangun misalnyo yang agak lebih berestetika bantuaknyo? Nah, kenapa nggak itu yang wak cubo manuan, wak cubo mengembangkan? Jadi, jan seluruhnyo lari ka tangah. Supayo alo ciri, kota awak ko kan, Ji, iko kan kota istirahat bagi urang dari Jambi, dari Riau, Kota wisata, ya. Iyo, dari Kerinci, gitu. Panik urang di Riau tu, ya, bakarajo, no. Atau no lah tibo siko. Nah, tibo siko no, ka pai makan no, ka makan nasi kapau no, aman taragak no, anu bagai jo bubua bagai. Nah, sudah tu baru nyo istirahat. Nah, artinyo, musti wak siap kalau daerah pinggirannyo. Jangan hanya melihat ke tengah. Jadi, pinggiran harus perhatian lah ini. Harus. Yang siapapun nanti pemenangnya. Iya. Betul. Mau, kan ado babarapo anu, apo, calon-calon nan anu, wah. Iya, iya. Pokoknyo sia nan manang. Sia nan manang. Ya, sia nan manang. Hanyo musti mamaratikan pinggiran dari Kota Bukittinggi sendiri. Itu satu, Ji. Nan kaduo, dengan kota awak yang terbatas lahan dan tempat, harus wak mangambangkan pikiran lai. Betul. Nah, baa nan ambo mukasuik mangambangkan pikiran ko, bakarajo samo. Iya. Banyak wilayah-wilayah yang di pinggiran Kota Bukittinggi nan ndak masuak wilayah administrasi Bukittinggi, itu bisa dikarajosamokan. Kenapa ndak awak lakukan pengembangan? Contoh seperti yang di ma tu, kiro? Misalnyo, ya. Kecil lah, ya. Misalnyo, awak caliak antaro, anu, Parik Putuih. Ah, ya. Bisa. Nah, antaro Jam Gadang Ketek, Jam Gadang Ketek lah, ya. Nah, itu contoh, Ji. Iya, iya, betul. Kan bisa sinan, misalnyo daerah Tanjuang Alam tu, kayak cubo mangambangkan daerah tekstil lah, awak kambangan di awak. Betul. Baa lo awak kini mambuek daerah otomotif di Tanjuang Alam. Ya, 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 ya. Baa lo awak mambuek misalnyo, apo, Kapau jo Kamang ko manjadikan misalnyo daerah tampek basalero sen. Iya, iya, iya. Tampek urang makan, urang ingin istirahat, karano sawah, gunuang nan masih rancak di sinan. Baa lo awak mancaliak ka daerah Gaduik misalnyo. Iya, iya. Nah, apakah itu boleh bekerja sama antara pemerintah Kota Bukittinggi dengan pemerintahan administrasi yang di Agam sendiri? Itu boleh. Iya, iya, iya. Karena itu ndak anu lagi. Wong itu kerja sama pemerintah kok. Nah, apalagi nyo samo-samo membangun. Samo-samo membangun. Wah, yang takuik anu, Ji. Iya. Kalau nyo pinggiran-pinggiran ko ndak capek lo awak benahi, Ji. Perhatian lah ya. Ya, ndak awak perhatikan, nyo akan menjadi ketimpangan sosial. Betul. Jam Gadang rancak, Ji. Iya. Tapi ngarai tambu tampek mambuang sarok urang. Iya. Akan ndak manarik tu. Betul, betul. Nah, itu satu, duo, Ji. Nan kaduo adalah kaitan dengan lingkungan. Iya. Bukittinggi mungkin di tangah no barasiah. Iya, iya, iya. Tapi problem lingkungan ko kan taruih manaruih ko, Ji. Iya, iya. Ya, namonyo urang mau anu, urang datang mambuek sarok sagalo bagai lah, urang makan, apolagi datang anak-anak, sumbarang buang sarok sen tu nah. Iya, iya. Nah, itu contoh. Nah, artinyo persoalan lingkungan jugo musti diperhatikan. Karano awak manjua jasa, Ji. Jasa. Wah, jasa nak. Ya, bisa diandalkan jasa lah. Iya. Ini namo pariwisata, kan? Iya, namo pariwisata. Itu celi misalnyo, alah, urang kalau angek ati no, urang kamari, pai kamari, tantu nan manggaleh baju, laku baju no. Nan manggaleh oleh-oleh, apo, oleh-oleh Jam Gadang, Jam Gadang ketek-ketek ko laku no. Iya, iya. Jadi kalau dicaliak pun gini, hotel lah, rasa jauah. Iya. Hotel dipesan saminggu ka muko labiah. Iya. Itu luar biasa Bukittinggi. Karano anu, Ji, nagari awak ko, ya mungkin Tuhan dek sayang jo awak ya. Mangkono, anu dah, apo? Iya. Agak banyak lah iya, gai, anu, risiko urang-urang cerdas sagalo anu bagai, nah. Urang Bukittinggi urang hebat-hebat. SDM-nyo. Urang hebat-hebat. Iya. SDM-nyo unggul. Iya. Nah, karano nagari ko rancak dah. Iya, iya. Nyo gunuang ado. Betul. Oh, kok ka lauik urang ndak talalu jauah mek doh. Iya, iya. Yo, anu ka dakek Pariaman mah. Iya, betul. Kan ndak talalu jauah mek doh kan. Nah, artinyo daerah ko daerah potensi. Nah, dengan hidupnyo, apo, ekonomi masyarakatnyo, iya, nan di, baiak nan di tangah maupun yang di pinggiran, iya, kota ko nyo bakambang sajo mah. Betul. Nah, tinggal pemerintah. Jadi kalau dicaliak salamo ko, Bukittinggi penompang ekonomi, iya, sakuliliang. Iya. Di Agam tabantu. Iya. Ya, jaleh nah, Ji, ya. Ambo, iya, iya, apo, mak rumah kan galeh Bukittinggi, Pak. Iya, iya. Bukittinggi ko ciek lai ado nan manarik lo. No malam jo siang lain angko urang no. Betul. Iyo. Anu kalau malam dah, nah, asa ketek urang Bukittinggi dulu. Iya, iya, iya. Kalau siang, sambuah lah tu. Iya, iya, iya. Karano urang dari Kamang, no, manggaleh ka Bukittinggi pagi. Urang dari Sungai Pua bantuak itu jo, dari Kubang Putiah bantuak itu jo, nah. Oke, oke. Nah, artinyo di nagari model seperti kini yang musti harus mengikuti, Pak, apo, model-model apps kini, istilah anak-anak mudo namonyo, Ji. Mengikuti. Sudah tu ciek lai anu, Ji, ko nan agak menarik ko. Apa tu? Sabananyo dari beberapa pedagang-pedagang, Wak, iya, kan lah ambo batanyo ka baliau, baa anu kini galeh no, kan? Iya, iya, iya. Ado nan mangeluh ko. Iya, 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 iya. Apo lah Rida ko ka manggaleh kini, Wak, yo sagalo bedo, Wak, no, ino. Betul. Indak tabukak kadai no raso kalai, bukak kadai ko manangguang sen taruih, kadang-kadang, hasil kadai indak tatutuik di no, ino. Baru, kalah jo anu ko, kalah jo online ko. Betul. Kalah jo online tu. Sejak pandemi ko, iya, online ko luar biasa. Iya. Betul. Nah, sabananyo, Haji, iya, pemerintah bisa memikirkan itu. Toh kini ado namonyo smart city. Betul. Di dalam smart city itu bisa masuak ko, Bang. Masuak sadolah itu. Iya. Sahinggo nanti kalau mambuek mall urang, kalau mambuek bagai urang di siko, hanya menjadi etalase, pelengkap, tampek bamain-main di urang. Pajangan sajo. Pajangan sajo, nah. Pertemuan lah sebenarnya. Iya. Lah. Kalau awak caliak lo kini konsep kadai urang mah. Iya, iya, iya. Ado dalam kadai baju, ado lapau ibu. Ado, iya, betul. Ayo. Sebenarnyo untuk paimbau-imbau urang sini nak mengenalkan produk. Mengenalkan produk. Nah, teknologi juga harus. Teknologi, ya. Ya, karena misalnya tentu dunsanak awak di Tigo Baleh, misalnya, no nak ka mauruih surek, bagai kan. Iya, iya, iya. Ya, ndak, ya kan, katibo tentulah bisa, sinyo online leh. Betul. Nah, artinya pemerintah jo masuak ka teknologi leh. Teknologi. Kini mah sagalo mudah, nah. Sajo. Kebetulan anak-anak awak, anak-anak Bukittinggi ko khususnyo, jan salah lo, Ji. Ya. Yang jago-jago teknologi tu banyak, Ji. Oh. Banyak bana. Nah, baa kreativitas pemimpin yang terpilih, ya, memanggil mereka ko untuk berkarya di kampuang. Ya, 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 ya. Ba caro manjinak inyo. Ya. Caro mandakek inyo, nah. Ya, ya, ya. Ajak, nah, ayo, bangunlah kampuang ko sasamo, nah. Sambil diminum, iya dulu, Bang. Iya, iya, iya. Sambil diminum. Iya, iya, nah. Iyalah, sudah. Itulah. Nah, itu, Ji. Iya. Nah, jadi itu je penting lah. Banyak, banyak, Ji. Nah, terutama orang-orang Bukittinggi. Orang Bukittinggi bukan orang sembarangan, Ji. Betul. Banyak. Haji mau orang ahli anu, Ji, orang ahli, dulunyo salah satu kawan ambo tu, Iya, iya. di Lintas Sabta, lah. Dia terutama ni, nah. Teknologi tu, Ji. Teknologi, ya, betul. Ya. Iya, iya. Sudah tu orang ahli migas, ado lai Bukittinggi ko, orang Bukittinggi ko. Iya. Nah, rata-rata perusahaan teknologi yang ada di Indonesia nan gadang-gadang, wah, Bukittinggi. Isinyo rata-rata orang Bukittinggi, yo. Bukittinggi. Mau Telkom. Luar biasa. Nah, mua nan lain. Kan banyak nan swasta nan lain, Mak. Betul, betul. Ado tigo tu, ado ampek, ado anam, ndak salah awak nan gadang-gadang tu. Nyo salah, Ji. Tu urang awak tu nan macik nan. Jadi, potensi urang awak ko memang luar biasa. Wah, luar biasa. Luar biasa. Oh, nan pangaleh nan di Tanjuang. Di Tanjuang, di Tanah Abang. Mungkin ke Pak Fidel di Tanah Abang tu, iya, rata-rata urang Bukit banyak. Iya. Iya, banyak. Banyak. Itu banyak sangaik. Iya, itu Pak Doni master itu. Iya, Pak Doni master. Beliau lah tu, iya. Beliau master. Jadi, kalau dapek nano, Ji, iya, di sampiang awak memberdayakan sumber manusia yang ado di kampuang, iya, iya, kok dapek nano, diajak lo nan di rantau, wah. Bah. Oh, nah kan kontribusi ko bisa banyak, Ji. Bisa. Oh, Haji jo pitih, yo, mungkin jo pitih Haji. Iyo. Oh, baliau ko jo pangananyo, iyo, pangananyo yang nyo bawo. Iyo, iyo. Oh, iko nyo punyo ide, idenyo yang nyo bawo. Iyo, bisa. Itulah disatukan. Nah, itu. Ya, sinergi, ya. Sinergi, ya. Jadi, kalau misalnyo awak banu, namono urang pilkada, Iyo, nah, iyo, iyo. Yo, malahan di agamo keceknyo, apo, perbedaan ko rahmat. Rahmat. Betul. Ya. Perbedaan tu rahmat. Perbedaan tu rahmat, ya, luar biasa, ya. Malahan, Ji, memang rumah ko rancak nyo dek karano ado warna-warni. Betul. Cuman seragam nyo, Ji, buek seragam nyo. Rancak kan, Pak? Iya, betul. Iya, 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 iya. Nah, itu. Luar biasa. Jadi, dengan berwarna ko, ini menarik. Menarik, ya. Nah, ditambah lo ciek lai, kota awak ko kan, dunsanak-dunsanak awak lain kan lah banyak lo siko. Iya, iya, iya. Ado dunsanak awak dari Jawa datang, ado dunsanak awak dari utara nan datang, ado nan dari Jambi bagai datang. Nah, rangkul dan ajak mereka untuk membangun kota iko. Betul. Jadi, merangkul sia nan kalah, berarti ndak ado nan kalah berarti tu, Ndak. Manang sadoalah itu. Tapi yang ambo ceritokan tadi, ya, yang pemenang sebenarnya adalah masyarakat Bukittinggi. Iya. Iya kan? Iya. Betul, saudara. Itu. Ya. Pemenang sabananyo. Ya. Jadi, ndak ado awak kito ko basobok-sobok, tapi pilkada badunsanak. Iya. Pilkada badunsanak. Iya kan? Iya. Pado saat kini ko kito ikhtilaf dalam pilihan, habis tu kito baralek, ado kematian, kito basobok baliak. Iya. Tapi babaliak prospek ka sabulan nan lewat, iya, memang iyo banyak batangka. Biaso. Iya, iya. Hanyo model ko pulo, Mak. Apa tu? Iyo, iyo. Samo jo kito mamasak. Kalau indak balago kini ko, kuali tu jo sanduak, indak jadi. Indak jadi, ya. Indak jadi, ya. Iya, iya, iya. Berarti Doni tu, iya, berarti iya, Mas. Benar. Ya kan? Iya, kalau indak balago kini ko, kuali tu indak jadi. Nah, basalengkang kayu dalam tungku, basalengkang, basasuai bana. Nan salamo ko bahiruak pikuak, salasai, salasai sadoalahnyo. Salasai, salasai. Salasai, salasai. Salasai sadoalahnyo. Alhamdulillah. Iya, iya, iya. Ambo pernah mambao salah satu kawan ka Bukittinggi ko, karano mangaluah-mangaluah yo, kawan, sanak ambo ko, Doni ko, di aua. Aba ko dah, ino langang kadai ko, ino. Iya. Dibao dek urang ahli perubahan. Iya, iya. Namonyo Profesor Renal Kasali. Iya, iya, iya. Ambo adoan si ko, anu, apo, acara seminar katiko itu tu, mengenalkan ke pedagang. Iya, iya. Ya, kebetulan banyak pedagang di situ. Salah satu ado urang tuo bagai. Iya, iya. Oh, apo, dari tokoh Bukittinggi sendiri juga yang hadir. Siapa beliau tu namanya? Katiko Pak Ismet hadir. Oh, Pak Ismet hadir, ya. Pak Ismet ko yang wali kota. Oh, nan wali kota nan lapeh, nan lamo, nan lamo. Nan lamo, ya. Ya. Iya, iya, iya. Hadirnyo, sampai ambo anu kan katiko itu tu. Cubo ambo mambuek nyiak mamak ko online nak. Iya, iya, iya. Nyiak mamak online namo no. Iya, iya. Baa nan dimukasuik nyiak mamak online ko di Aji lah. Iya, iya. Mantap. Aji salamo ko misalnyo untuak ko. Iya. Ado kamanakan Aji? Iya. Ni Banduang. Indak pernah nyo update tentang ka kampuang wak. Dari sisi apa saja. Indak pernah update? Iya, soal kampuang. Soal kampuang? Iya. Oh, tentang bagaimana kampung Bukittinggi ko? Iya. Oke, oke, oke. Dari segala hal. Segala hal. Soal perkembangannya, soal budayanya, yang terjadi perubahan-perubahan kini. Iya, iya, iya. Ndak tahu nyo lah. Iya, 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 iya. Nah, nan labiah anu bana, jadi kadang-kadang lupo jo dasar. Lupo jo dasar. Iyo. Ah, nan lupo jo dasar ko, Ji. Awak namonyo di ranah Minang ko kan tantu ado etika, yo, kalau bahaso urang Indonesia no namo no, eh. Iyo, iyo. Nah, nah, nah. Atau ago kalau di bahaso kampuang awak no. Erang jo gendeng. Ah, erang jo gendeng, ah, nan baradaik no bagai, nah, nah. Misalnyo, baa nan tuo, baa nan tuo ka nan mudo. Putar gitu kan. Ayo. Itu. Ah, nah, ambo katiko tu tapikia dek ambo, kenapa literasi tentang kebudayaan itu ndak awak bangun lewat, anu, lewat teknologi? Teknologi. Teknologi. Urang lain bisa mambuek. Kok awak ndak bisa mambuek? Contohnyo di ma tu, Dam? Oh, banyak, Ji. Ya. Kalau di lua, Ji, lah banyak tu. Contohnyo, ya, ya, ya. Misalnyo contoh kayak Ya, ya, ya. Contoh no ko di lua sini banyak, Ji. Oke, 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 oke. Japang misalnyo. Iya, iya. Ado contoh no. Betul. Kampuang ketek no, Ji. Iya, iya, kampuang ketek, betul. Ambo pai ka Cino, Ji. Iya. Ado salah satu desa, ndak lo laweh-laweh lo, amek no desa ko no. Iya, iya. Di dalam anu tu, kalau awak mancaliak desa tu, desa budaya no lah. Iya, betul. Tibo di awak ko, Iya, yo. Iya, iya. Inyo daerah tu hanya memproduksi tentang etika, tentang Tiongkok. Jadi, baa urang Tiongkok badunsanak. Ya, ya, ya. Baa urang Tiongkok ko no, Ya. inyo sasamo inyo, Ya. baa mambangun bisnis, Ya, ya. baa mambangun silaturahmi, Ya, ya. manyapo urang tuo, dan lain-lainnyo. Betul, betul, betul. Mangkonyo urang ndak pernah lupo no jo pakaian, Ji. Iya, iya, kalau di Cino, betul. Cino, Cino. Iya, betul. Ndak pernah nyo lupo pakaian, pakaian tu yang ambo mukasuik adalah kebudayaannyo. Kebudayaannyo, betul. Nah, awak ndak, Ji? Iya, iya. 3 hari baru marantau Jakarta, Jakarta tu, Ji. Ndak ado, pulang lah barubah tu. Anak kawan ko salah sini leh. Salah sudah. Nah, itu. Karano literasi antaro yang ado, kan ndak seluruhnyo lo yang menguasai lo. Iya, iya, iya. Niniak mamak awak ado ciek baduo nan agak mangarati, nan tahu bana. Iya, iya. Kenapa ndak awak bangun misalnyo model-model bantuak iko, Pak? Iya, iya, iya. Sudah tu awak distribusikan ka inyo tentang kebudayaan, tentang bakampuang. Banyak, iya, iya, banyak. Banyak hal. Banyak, banyak hal. Nah, Oke, oke. artinyo, Ji, di nagari super apps kini ko, banyak hal yang bisa awak lakukan. Iya, iya. Banyak hal yang bisa awak lakukan, banyak hal yang bisa awak buek. Dari sisi apa saja? Dari sisi sosial. Iya. Aji tahu? Iya. Ado namonyo platform, kalau urang ka manyumbang, lewat itu, Ji. Iya. Itu namonyo Kitabisa. Kitabisa. Iya. Iya. Kitabisa.com.id. Itu namo anak urang Bukittinggi, Ji. Allahu Akbar. Jan salah lah, Ji. Tahu, Ji? Iya, iya. Nan mainvestnyo tu Kickstarter, Ji. Urang Amerika bagi pitih. Iko putra Bukittinggi? Putra Bukittinggi. Siapa dia? Adolah, nak awak, namonyo si Timi. Namonyo Timi Al-Fatih Timur. Timi Al-Fatih Timur, ya. Nah, kamanakan si anu ko, kamanakan Haji Surya, toko ubek Salamuni. Salamuni, ya. Oh, ya, ya, ya. Itu yang salah lo, Ji, leh. Ya, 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 ya. Dunia urang mangakui nyo, Ji. Iya, iya. Amerika menghormati nyo, doh. Hanya satu yang nyo buek, Ji, ya, mambuek platform tentang menyumbang. Platform, ya, tentang menyumbang. Haji misalnyo butuh anu, ya, ya, ka mambuek sekolah. Ya. Haji buek paroloh no, proposal tu bakopian ka dalam platform tu. Sudah tu, beko nyo tawarkan ka urang. Ya, ya. Urang tu dunia. Ya, ya, ya. Nampak dek urang Amerika misalnyo, oh, urang ka bangun sekolah mah, nah. Nyumbang urang kan. Itu yang nyo buek. Luar biasa. Itu satu. Banyak. Ya. Uda Hasnul Suhaimi. Uda Hasnul Suhaimi. Iyo, Hasnul Suhaimi, apak baliau guru rumah di SMP anu, SMP Tenggarai. Ya. Urang Magek tu? Ndak, urang Perampuang. Oh. Nah, urang Perampuang dia tu. Ya, ya, ya. Baliau tu, itu Bukalapak tahu dah kan? Bukalapak tahu. Inyo pembimbing tu. Oh, iya. Di Indosat kalau ndak salah dulu. Ndak, XL. XL, ya. XL. Banyak dah. Nah, jadi artinyo kini, Ji, karano awak lah salasai pilkada, iya, aba marangkuah. Marangkuah. Karano beban ko, Ji, iko ndak beban ringan doh. Iya, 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 iya. Dibagi-bagi beban ko. Oh, ado, oh, urang nan mangarati teknologi, teknologi. Oh, urang ado ide sin, urang ide sin. Iya, iya, iya. Si anu ado kawan nak jadi wali kota, no? Siapa? Siapa? Ridwan Kamil. Oh, iya. Ado nyo buek di sinan tu, Ji, ado. Pokoknyo satiok hari Jumaik tu, itu namonyo gudang ide. Gudang ide. Iya. Oke, oke. Jadi datang Haji, Haji punyo ide ah. Presentasi lah nyo dengan tu. Sahari tu presentasi urang agak limo, agak 10 urang. Datang lah baliau, Pak. Iya. Ado lah ide nah. Nah, idenyo tu ado soal sosial, ado soal sosial, ado soal lingkungan, Iya, iya. ado soal kebudayaan, dan ada soal ekonomi. Betul, betul, betul. Buliah baide. Apa saja terima, tahu. Iya. Betul, ha. Di ma kelemahan awak kini ko? Nah, kok mencari putra-putra terbaik tu susah awak. Ya. Apa kendala? Kalau nan ambo caliak ko, ya, Ji. Iya. Kadang-kadang kan awak untuak ko lo, Ji. Iya. Kalau lah di ateh, nah, lupo. Kalau lah di ateh, lupo. Ayo. Iya, iya, iya. Awak lah di ateh, mah. Iya, iya, iya. Lupo mancaliak ka bawah. Tu ciek. Kalau nan basobok, selalu yakin dengan urang nan basikola sen. Yakin urang basikola sajo, ya. Ya. Kalau basobok, iya, iya, yakin jo urang nan basikola sen. Kalau ndak basikola, urang tu ndak yakin, Pak. Iya, iya, iya. Ya, no, kalau urang akademik nan mangecek, tu yakin tu. Iya. Langsung nak percaya sekali. Sungguah pun salah tu. Oke, Damai. Sudah tu, ciek lagi. Apa tu tambahannya? Ndak banyak nan pandai marangkul. Ndak banyak pandai marangkul, ya? Ya. Warga Bukittinggi itu, Ji, iya, dengan beragamnyo, ado dunsanak awak dari anu, dari, iya, iya, utara, ado dunsanak awak dari timur, ado nan dari Riau, sagalo no. Ajak lo inyo untuak mambangun. Iya, iya. Ajak. No kan awak lah sudah lah, Ji. Iya, iya. Ya, mungkin sampai ka biliak tantu indak. Iya, iya. Singan tangah rumah buliah dibawa. Singan tangah rumah buliah dibawa, ya. Iyo. Baru sampai tangah rumah, abang ka rancak kampuang awak, wah. Iya, iya. Nah, ambo lah mancubo mambuek hal yang seperti itu, Ji. Iya, iya. Karajo barek bisa ringan, Ji. Iya, iya. Katiko nyo karajo ko awak distribusikan. Iya. Nah, ini yang disebut dengan berbagi bersama-sama, oh, persoalan-persoalan. Pilkada hasil dari KPU ko bara lamo? Ndak lamo biasonyo tu, Bang. Biaso. Ya, asa salasai anunyo dari anu ka MK kan. Iya. Kalau nyo ado yang ka maajukan. Bara lamo? Sabulan sampai? Iyo, sabulan lah, sabulan, 2 bulan lah. Nah, malaki anu kan, malaki. Iya. Inyo kan proses. Betul. Nah, kan banyak nanti tu. Ado misalnyo soal, apo, soal pengajuan tu tentu melengkapi administrasinyo. Betul, betul. Sudah tu menunggu jadwal sidang, anu, sagalo lah. Iya, iya. Tapi ndak lamo tu, Bang. Ndak lamo. Ndak lamo. Oke, babaliak kito ka Pak Doni, seorang pengusaha muda asli Bukittinggi, ya. Harapannyo ko untuak kampuang awak, pemimpin baru, atau ado hal-hal yang model Damai tadi banyak dibuka di kulik-kulik sadolah, ya kan? Bah, tanggapan dari Pak Doni, kan? Harapan ambo untuak pemimpin yang baru ko, jan sampai Bukittinggi lah mode ko kini jadi mundur, ko dapek labiah maju andaknyo. Amin, amin. Labiah maju daripado pemimpin nan sabalumnyo. Jan sampai dengan pemimpin baru ko beko, Awak lah maju, mundur liak. Iyo. Ah, bedo jadinyo. Ah, itu sih harapan ambo. Itulah. Jadi, dalam arti ketek, ndak manarimo kalau iko disio-siokan ke depan. Betul. Itulah, itulah, ya. Oke. Karena perubahan tu lah taraso salamo ko. Iya, iya. Dari yang sabalum-sabalumnyo. Iya, iya. Jan sampai awak perubahan, beko perubahan juo, tapi perubahan nan ka mundur jadinyo. Iya, iya, iya. Ah, tapi perubahan tu, kito perubahan yang lebih maju dulu lah. Iya, iya. Ado ndak rencana Pak Doni mancalonkan wali kota tahun 2025 tadi ndak? Ah, kini alun tapikia. Alun tapikia lah kan. Ma tahu ado tu ndak? Gitu. Ini cocok mah. Iyo, kan? Pas. Pas. Ma tahu. Iya, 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 iya. Amin. Pengen mambangun kampuang awak ni ko mah. Iya. Iya. Malah diuleh lah kato. Iya. Gitu. Alhamdulillah. Baliak kito ka Pak Fidel. Ya. Pak Fidel, harapan lah seorang pengusaha, Pak Fidel. Ambo kan bagiko. Ya. Ambo baru memiliki KTP Bukittinggi ko, ya. Bagus. Lah bara lamo ko? Ambo 31 tahun ambo di rantau. 31 tahun tu salamo yo, Mak, yo. Jadi, masih naik MPM ko, ya? Sempagul. Oh, Sempagul. Iya, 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 iya. Sempagul naik di jalan. Naik di jalan. Iya, naik di jalan. Jadi nan ba-KTP Bukittinggi ko ambo baru beberapa bulan ko lah. Baru beberapa bulan. Ya, kebetulan. Karena ambo bertemu jodoh lagi di Bukittinggi. Nah, ambo pindah KTP pulo ka siko. Iya, iya. Salamo ko ambo mandanga Bukittinggi, tentu dek ambo di rantau pulo lamo, tentu dari media sajo, entah itu media cetak, media elektronik, ya kan. Ambo caliak track record pemimpin yang ado dari media. Iya. Ado media tu istilahnyo, kalau kini ko digital forensiknyo tu ado. Iya, iya. Ambo ndak manyabuik urang, tapi bisa cek sajo kan. Reputasi Bukittinggi ko di zaman dulu, tata kelola pemerintahan ko banyak yang negatif, ya kan. Istilahnyo, kalau bagi ambo, bantuak pantang tapico. Jadi, nampak pitih saketek, anggaran balapiah. Nah, ya kan? Mudah-mudahan siapo pun pemimpin yang ka muko bisa melaksanakan pemerintahan yang baik, dan kalau bisa lebih baik dari yang lah ado kini ko, baiak itu dari tata kelola pemerintahan, baiak itu dari pembangunannya, mau fisik, non fisik. Jadi, siapapun yang terpilih, siapapun lah, siapapun, siapapun lah, ya. Itu harapan ambo. Karena cerito-cerito negatif tentang Bukittinggi ko yang di masa lalu tu, kalau dapek, ya, indak ado. Ya. Kalau seandainya siapapun yang terpilih, ya, kalau dapek lebih bagus. Ya. Nah, lebih bagus. Jan sampai mundur. Jan sampai mundur. Jan awak terjebak ke masa lalu. Itu sajo yang harapan ambo. Itu harapan. Ado titipan dari urang rantau. Kalau pulang kampuang hari rayo, ya, parkir ko maha dari Ya. Nah, itu kan, itu kan taraso dek awak dulu, masa awak marantau dulu, pulang. Ambo kadang di Pasa Banto, ya kan, masuak ketek balita ambo di Pasa Banto. Parkir 20 ribu. Ya, itu kan ndak mungkin kalau model itu, kan ndak bisa model itu. Padahal di kampuang awak surang. Di kampuang surang, gitu loh. Itu harapan ambo. Amin, amin. Siapapun yang terpilih. Siapapun lah nanti. Siapapun. Siapapun. Jadi harapan. Karena kito-kito yang biaso mancari pitih secara sebagai wirausaha ko, siapapun pemimpin itu kan cuma masalah jabatan. Iya, iya, iya. Nan ka mamimpin baliau. Nan kalau ambo manggaleh, manggaleh juo. Jadi kalau manggaleh, manggaleh. Iya, iya. Kalau Pak Masri ko sebagai, apo namonyo ko, sosiolog yang acok magiah seminar di ma-di manyo, Iya, iya. baliau cari makan di rantau juo. Iya, iya, iya. Iya, kan model itu. Jadi siapapun yang terpilih, itu milik masyarakat, dan berbuatlah lebih bagus lagi. Amin, amin, amin. Itulah harapan. Alhamdulillah, lah sampai di penghujung cito-cito kito. Iya, Ji. Ambo terima kasih banyak, Damai. Sama-sama, Ji. Datang di studio. Iya, Ji. Pak Doni, Ya, Ji. Pak Del, terima kasih banyak. Sama-sama, sama-sama. Alhamdulillah, cito-cito lamak kito ko bermanfaat untuk kito, amin, setidaknyo kan. Amin. Ya. Amin. Nan bisa dimanfaat untuk pemirsa podcast Kabar Rantau. Nan rancak diambiak, nan buruak dibuang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.